umusambanya umwica umubanyi umusuma umurozi ngo nabone mu izengero barimo ashobora kumanika amaboko ngo ariko arahimbaza agataha akiroga agataha agezamba ndetse bamwe bakagenda banarondera bazamanira aho nyene jewe narabuze mama ndamukunda waza untabare nakwereka aho bamushize umuhamagara yirirwa araja hariya mu gitondo bama bari kuri morogo gutora baja guhamba naho abazinduka avuga ati ntimubahambe ngo batahane ngabo ni bazima nayo ivy'amafaranga vyose abonye bigoye kwera yego kwera amafaranga ni sawa nibagenda bahemuka bo sinzi ko babaza bakora kwitika gushika mu bwami bwo mwico oya bakunzi ba Royal TV turamukije twongera tunabaha n'ikaze tubabwira ngo turabakunda cyane aho mwereye hose mu gihugu hagati abari mu mpande zine z'isi turabahe kaze kuri uno munsi twarababwiye yuko tuba turagezaho byinshi kandi bigezweho byiza rero wewe uri ku mashine cyangwa se kuri telefone twaje gusabe wegere telefone yawe cyangwa se mashine yawe kugira ngo bikunde ntucikwe na kano karyo keza Imana duhaye kugira ngo bikunde kumve byinshi mu bijanye n'ijambo ry'Imana mu bijanye n'imibereho n'ingo kugira ngo bikunde tugire ico twize nanone tube abantu beza Imana ishobora kutwishimira kandi dushobora kugira ico twigejejeko rero ku mazina muko mubizi ni Dani Simeo ni muri ca kiganiro inzira nyakuri uno munsi twatewe iteka n'Imana aho twaronse umushitsi adasanzwe umushitsi w'iteka mukozi w'Imana rero muri kano kanya tamajambo menshi ndavuga murabona yuko ankuriye nashaka ndamusabe mu cyubaro ciwe kundo kunde abanza bidondore murakoze murakoze cyane mbaje kubaramutsa amara y'Imana bare namwe ndaramukije kandi abakunzi b'ino televiziyo yo badukurikirana ku mazina ari muri karangamuntu ni Ambassadeur Mahaga Isidore ariko benshi mu murimo w'Imana banze nka Pastor Robert nibaza yuko tarinze kuvuga ngo tumenye amashengo bwo ndi umugabo ndubakaye n'umugore n'abasha ariko ivyo rero ndabifise ndubakaye n'umfaso n'umwe n'abana bifise abana yego nivyo murakoze cyane turabaye kaze ndibaza yuko bari kwaradukurikirana bamaze kuvyumva kandi bamaze kubabona umwidondoro ukwiriye ndibaza bamaze kuronka rero turabaye na kaze muri kino kiganiro no muri Royal TV turaye kaze ndazi yuko biza kugenda neza cyane rero uno munsi turi mu kiganiro inzira nyakuri uno munsi abakristo benshi turiko turasenga bariko barasenga aho usanga abantu benshi umuntu dimanche aratayibera aragiye gusenga kandi ugasanga mwibarabara ni benshi cyane ariko tugaregeje kuraba uno munsi abakizwa abavuga yuko bakirese umwami n'umukiza ni benshi kandi n'amashengero ni menshi ariko ni mu gihe tubona ibyaha ari byinshi cyane kandi na cyane cyane ukaca usanga n'ibyo byaha kenshi na kenshi biri kuri babandi nyene bavuga ngo barakijijwe barakirese umwami n'umukiza none mwebwe mudukuriye nk'abakozi b'Imana cyangwa se mwoba mwarasenze cyangwa se mwamuzi ico mwoba mufise ico mwobwira nk'abari kwaradukurikirana muri Royal TV ni impamvu ki zoba zituma amashengero ari menshi ariko ibyaha navyo bikaba byinshi kandi bikaba bibure no mw'ishengero murakoze cyane nk'uko mubivuze uno munsi abantu benshi igitigiri cy'abantu benshi kiri mu isi bakubwira yuko bose basenga bakubwira ko bose bemera Imana rero umugabo nagomba dutandukanye ibintu bimwe no gutandukanya idini no gutandukanya ishengero ry'Imana kuko idini n'ahantu abantu bakoranira bafise amadoktrine yabo mu byo bemera imigenzo y'idini yabo ariko ishengero ni rimwe ishengero ni rya Kristo ishengero rero ry'Imana ni ishengero ryejejwe n'amaraso ya Yesu Kristo ni ishengero by'ukuri rigaragarira cyane cyane ibikorwa rikora mu ngeso ni bimwe mwariko muravuga rero ngarutse mu ijambo ry'Imana
mu butumwa bwiza bwa Matayo igice ni ca 3 umurongo wa 12 haratubona yuko Yesu Kristo afise urutaro mu kuboko kwe kw'iburyo. Ni ukuvuga uno munsi urwo rutaro nta kazi rurakora, rurarindiriye yuko abo banyedini n'abishengero bitwa yuko nyene ari abantu basengera mu kuri no mu mpemu abahagaze ku rutare rwo Kristo bativanga mu vy'isi no mu vyaha baracabanye. Mugabo urwo rutaro ni rwamara kuza kuri wa munsi wo gucira imanza amahanga ruzokora rero rwerekane neza muri bajya benshi mwariko muravuga abasenga b'ukuri abaribo n'abari abanyedini. Mwavuze byinshi muravuga muti mbe none vyoba biva kuki? Icambere ni byinshi bivako, hariho ibyo bivako biva ku bihe. Ibihe tugezemo n'ibihe by'ibimagana bimwe Pawulo yatubarira, ni ibihe bitwegereza iherezo kuko ibimenyetso Kristo yaduhaye bizotwemeza yuko agira agaruke, byinshi biramaze kuboneka hafi nka byose. Rero muri ico gihe yavuze ngo hari n'abazokwaduka mbere bamwe bite Kristo, abandi bigira bavugishwa n'Imana, abandi bavuga bakora ibitangaza. Ati abo rero bazoyobeza benshi, mbere bazoyobeza n'abari basanzwe bahagaze bashobore kubagwisha. Muri ico gihe ntibigutangaze mu gihe ubona amashengero menshi yuzuye ukosanga ruzuye abantu ugasanga mu by'ukuri bakurikira ba bandi Yesu yavuga. Bamwe baza bakora ibitangaza, abandi bavugishwa. Uno munsi uri kurasoma Bibiliya urabona yuko abantu bayise ku ruhande ntibagishobora kuyisoma ngo bamenye ukuri, kandi ukuri konyene kuri muri Bibiliya niko konyene ushobora kuguha ukuri. Bibiliya ukuri ukamenya uti uyu koko ariko avuga yatumwe n'Imana cyangwa yarayibeshere. Kubera rero inzara abantu bagoye kwashira ijambo ry'Imana sivyo bararembye bageze ahantu habi, bavuze malnutrition y'ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga imiyaga yose ihuhuse ibabwira ngo ivuye ku Mana baremera. Uzosanga ahantu mu isengero usanga abantu ariko babwira ngo mwese mu Imana ibwiye ngo mubahaye amaviza. Hari abantu batazi n'ikibuga cy'indege babagore, abandi bati mubahawe amayetaje ukazopfa upanze ndetse banagusohora utarishe uraraguza. Abandi ngo muhawe amavewiti bijyaye zirya n'inyigisho z'ubuyobe. Bibiliya itubwire ko zizokwaduka mu bihe bya nyuma, kuko mu by'ukuri usomye Matayo 6:33 haravuga ngo nimubanze murondere ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo, ibisigaye byose muzobihabwa nk'inyongera. Ivyo bindi rero bariko barababwira ni inyongera. Ico Imana ishaka nuko abantu barondera kugororoka kw'Imana, sivyo akariko bahagarara bakezwa. Mugabo uno munsi ugiye kubiraba abantu bavuga ko bakora ibitangaza nibo benshi bahurura. Uzabere gikorana niba gitangaza igikorana cy'ubutumwa bwiza ntibagereke kati bitangaza ibimuga bizomuguruka impumyi zo nicitamo ntibaza. Rero ijambo ry'Imana risa nuko ryatituwe n'ibisa n'ivy'Imana bindi. Naho ingorane ziri uzurabe abantu benshi bavuga ubutumwa bwiza bakabwira abantu ko bihana kw'ivyaha byabo byasasemye Imana, baronka bake abumvise, baronka bake babakurikira kubera Satani yahagaze ku muryango w'isengero ariba. Ikintu y'ivyo ni ikintu gikomeye cyane. Ugiye kubiraba uno munsi Satani yivye urukundo mu ishengero, yiba imbabazi, yiba ijambo, umutima unyotewe ijambo n'intwaro. Ico isigayo ibitari n'ikorodeo n'ingoma, abantu bakaja ngaho bikavuga bagatamba ivyuya bikabira, hanyuma yasohoka hanze amavuta mu isengero byari bimeze gutati byari biryoshe, hari amavuta none bigisha ijambo iriye ntajya kubari acha kubwira amaviza gusa ko yakira, acha kubwira umukozi w'Imana yaraha atarerekwa ati ibintu byose birakomeye. Ubuwe no kuraba neza hari n'abantu bahenda bakabakora ibitangaza muga bakabakubita amajido batemba mu isengero kamera nk'izo muri ko murazana ngaha zikazijya kurabo nyene umuntu bakamuhotora bakamuvuna kandi ariko arababwira ati nyabuna nimundeke ndakomeye. Mugabo kubera biye barakeneye ibyo bashira kuri rezo sociaux
barakeneye ibyo bajyana kuri za Facebook, barakeneye ibyo bajyana kuri YouTube, bironkera amavyuze ko ari abantu bitanga bakoke n'abari ibyo rero urumva nibyo bihe tugezemo umuntu w'Imana. uno munsi usanga imaraya ihagarara kwibarabara igatinga abagabo ikubwira yuko ivuye muri rwanje na adoration, ikubwira yuko ari umudiyakoni nko mu rusengero, ati twe mw'isengero iwacu akakubwira ko mw'isengero ari muri komite nyobozi y'urusengero, mugaracyari ndaye